Coba diet deh, Pak De. Salah satu penyebab ngorok itu karena kegemukan. Enggak, Mawar. Pak Ade itu ngorok karena kecapean aja. Tapi bisa mati, Pak. Mama kan baca berita di Riau ada puluhan kerbau mati gara-gara penyakit ngorok. Mama, Papa kan bukan kerbau. Ganggu ya, tinggal bangunin aja. Iya, kalau orangnya sabar, Pak De. Aku juga habis baca berita ada seorang penumpang pesawat ditikam pulpen oleh penumpang di sebelahnya karena mendengkur. Aduh. Minggu depan kan Papa kan ke Jogja naik pesawat kan? Aduh. Bayangin, Pak De. Penumpang di sebelah Pak De bawa pulpen yang warna-warni yang bisa diganti-ganti itu loh, Pak De. Itu warna itu paling sakit tuh. Enggak mau. Jangan.